Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang. Yang dikasihi Pengerusi Majlis, Penganjur, Timbalan Ketua Bahagian, Saudara Sapi Banjar, tuan rumah yang punya tanah, Bapak Mentua dia, Zulkarnain mari, saya punya pakcik ni kalau ikut pangkat dia. Bukan orang lain. Sebab dia ni sepupu dengan arwah bapa saya. Beliau, abang dia, Cikgu Malali, pakcik saya. Jadi, Yang Berhormat Datuk Jaujan, Yang Berhormat Justin, Yang Berhormat Kelvin, mantan Presiden MPT, Datuk Amrullah, Tuan Imam, hadirin yang dihormati sekalian. Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas izin limpah kurnia-Nya dapat kita bersama-sama pada petang yang tidak hujan. Alhamdulillah. Kita panjatkan kesyukuran sedikit sebanyak daripada ada semalam di Sandakan, ada berhenti hujan. Sampai di Sandakan, hujan berhenti. Program sampai pagi, sampai ke malam, sampai ke tengah hari. Alhamdulillah, kita selalu panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita meminta doa agar perjalanan kita di muka bumi ini senantiasa dalam perjalanan ihdinas siratal mustaqim. Siratal yang, perjalanan yang ada keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Seumpama acara kita pada hari ini, saya minta supaya bila perlunya saya bertemu dengan masyarakat, rakyat Sabah ini, di Ranggung, di Balung, di Tawau, selalu saya adakan program di Kalabakan. Mana si Mamu ni? Saifuddin dia, rambut putih jauh boleh nampak lagi rambut. Jadi saya bilang kali ini buat di Tawau. Saya akan datang ke Tawau, Kerak. Jadi pastikan pimpinan bahagian, jangan gentar, jangan takut. Balung ni saya yang pimpin dahulu. Saya buat jalan, saya buat dewan. Lupa juga. Bukan masa saya ketua menteri, masa saya ahli parlimen Semporna, digabungkan Semporna dengan Balung. Waktu itu saya ketua bahagian UMNO. Macam mana kita memimpin waktu itu? Memimpin menyatukan umat, jangan pecah umat ini. Waktu itu, berpecah di Tawau itu. Si Gapur mudah-mudahan masuk syurga. Si Abbas, Datuk Baru, arwah Taufik. Lepas itu, waktu itu saya pimpinan, naik Presiden UMNO, cadangkan supaya pecah, tambah ADUN, tambah satu kawasan parlimen di Pantai Timur ini. Dahulu Tawau saja. Kita cadangkan supaya wujudkan Kalabakan. Kalabakan dicampur, digandingkan dengan Sibati, dengan Sri Tanjung, dengan Kukusan, dengan Merotai. Lepas itu saya cadangkan gabungkan. Saya beritahu Datuk Najib, masih hidup Datuk Najib. Gabungkan Tawau, Balung, Apas, Sri Tanjung yang ada. Jadilah satu kawasan parlimen Tawau, satu kawasan parlimen Kalabakan, satu kawasan parlimen Semporna, satu lagi kawasan parlimen Lahad Datu. Dulu silang, Lahad Datu, kita tukar pasal saya mau tambah satu ADUN lagi di Lahad Datu. Yang dahulu Tungku, yang dahulu Silam, yang dahulu Sagamak, Kunak, empat ADUN. Dahulu Semporna berapa? Masuk Sulabayan, masuk Butgaya, masuk Sinallang. Sinallang baru kita tambah supaya penambahan ADUN-ADUNnya. Pagaduh dorang di Tawau. Gapur jangan gaduh. Baru kau masuk pigi Tawau. Arwah Taufik nasib dia tidak hidup. Ketua Pemuda UMNO dia. Taufik, jangan kau bergaduh sama si Gapur, berkeluarga ini. Kau masuk pigi Tawau, kau pangku ketua bahagian UMNO Tawau itu waktu itu. bilang, lupa dong si Nizam ini. Saya lantik Datuk Baru, masih hidup Datuk Baru. Ketua Penerangan bahagian saya ini. Arwah Manan Jagasa, timbalan saya. Datuk Ismail Job, bendahari saya. Si Hamil naib ketua saya. Mana si Sarman itu? Dong tahu ini. Wah. Mana wah? Ini orang Jawa ini. Saya turun kemari, sup Jawa ada. Bersekali dengan si Ricky Adnan. Masa di bawah rumah si Ricky. Masih saya ingat. Satukan, jangan pecah. Mana mungkin mereka lupa. Hari ini saya lawat. Bila saya lawat ke Tawau, adakan Perhimpunan Agung Parti Warisan, sudah ada kelulusan untuk kita adakan di Stadium Sokan. Dibatalkan oleh mereka. Hari ini terpaksa saya gunakan. Ini saya punya pakcik punya bapa mentua punya tanah ini. Zulkarnain. Ini rumah bapa mentua dia. Saya ini mantan ketua menteri, bukan PTI, bah. La haula wala quwata. Masa saya ketua menteri, saya tidak haramkan mana-mana parti mau adakan ceramah mereka, kecuali jangan gunakan masjid untuk bicara tentang politik. Tempat luar masjid boleh. Tidak pernah saya halang. Buat apa kita halang? Takut kita menghalang. Ini belum pilihan raya, si Nizam ni takut sudah ini. La haula wala quwata. Bimbang apa kita? Saya berjuang bukan untuk kepentingan pribadi saya. Bukan untuk kita merapus segala kekayaan. Tidak. Saya tidak pernah lompat sana lompat sini dalam perjuangan. Saya dipecat, dibuang dari UMNO itu. Tidak ada orang Sabah paling tinggi jawatannya dalam UMNO, saya naib presiden. Bukan Musa Aman, bukan Tun Mustapha, bukan bapa saya Tun Sakaran. Saya tahu, saya berkhidmat di Kuala Lumpur 30 tahun. Bukan senang berjuang membesarkan UMNO di Tawau ini. Membesarkan UMNO, saya himpunkan orang-orang Sabah di Tawau depan MPT. Saya sampai Singapura, Gapur, kau cari tanah. Depan MPT tahun 1993. Datang Tun Mahathir, saya ketua pemuda Barisan Nasional dan UMNO waktu itu. Berucap di tengah-tengah, "Tumbangkan PBS, tumbang PBS." Digantung saya dari UMNO, dipecat saya dari UMNO. Musa Aman Tun TYT sekarang. Mana mungkin dia boleh jadi ketua menteri 13 tahun? Kita bantu waktu itu menjadi ketua menteri sampai 13 tahun. Pasal apa? Gapur, jangan bergaduh. Tukar-tukar Singapura. Kalau semua cerita dalamannya ni banyak ni. Mau buang Singapura. Dulu UMNO itu depan mata saya bertumbuk. Saya kasih kadang dengan jadi saksi Majlis Tinggi Mesyuarat Agung UMNO Tawau di Tawau itu. Bertumbuk, tak ada siapa yang orang lama di sini masih ingat. Jangan gaduh, waktu itu membesarkan UMNO. Waktu itu kita berpaut dengan tuntutan untuk menyatukan umat. Tapi bila kita lihat perjuangan UMNO terbabas, saya bersuara di parlimen, saya bersuara di kabinet. Oh, bodoh Datuk Sapi ini, menteri kanan, dia lawan yang Perdana Menteri, Datuk Najib. Bukan bodoh itu. Tapi kita ni berlandaskan saya wakil rakyat, bukan wakil jawatan, bukan wakil poket saya. Ini kadang-kadang kita lihat, ini yang lain-lain termasuk si Hajiji ini berapa batu sudah melompat ini. Dari ASNO pigi UMNO, dari UMNO pigi Bersatu, dari Bersatu Gagasan lah pula. GRS, ke mana mau dibawa umat ini? Apa tidak percaya dengan perjuangan ASNO dulu? Apa tidak percaya dengan perjuangan UMNO dulu? Apa tidak percaya dengan perjuangan Bersatu dahulu? Sekarang ini petunjuk Tuhan kepada umat di negeri Sabah ini. Tahun lalu dijadikan hikmahnya, Allah Subhanahu Wa Taala bagi petunjuk sama kita di Sabah ini. Belum sampai pilihan raya, tahun ini pilihan raya. Kamu tengoklah YB-YB di Sabah GRS, tidak cukup makan, sudah biji cakap. Buat apa kau jadi YB kalau tidak cukup makan? Banyak rakyat yang nda cukup makan, sehingga YB dapat duit, pegawai, menteri kewangan sudah dapat itu duit 300,000. Itu keluar dalam video, betul tidak betul? Lepas itu kita nampak keadaan dia. Apa dia bilang si Masidi dalam video? Betul tidak betul dia? Oh, lie low, lie low. Apa arti dalam bahasa putih? Orang putih, lie low lah. Oh, diam, diam. Main maka, wah. Ke mana mau dibawa umat Sabah ini? Sampai bila kita mau berjuang? Kalau saya mau berjuang untuk nafsu saya, sudah saya jadi timbalan Perdana Menteri. Tapi buat apa saya? Ahli Warisan yang ada pada hari ini 450,000 di seluruh Sabah ini. Saya mau ikut nafsu saya, saya tinggalkan mereka. Kalau tinggalkan dulu ikut nafsu timbalan Perdana Menteri, hari ini dia bilang, mungkin orang bilang saya ni tidak ke mana Warisan ini. Hari ini parti yang punya prinsip perjuangan tidak mengenal nafsunya ialah Parti Warisan. Saya nasihatkan Tun Mahathir, ini depan masjid. Jangan masuk Bersatu ke Sabah ini. Si Nizam masuk. Si Hajiji masuk. Hajiji jumpa saya sama si Masidi. Jumpa di Kuala Lumpur. Jumpa di pejabat saya. Saya nasihatkan masuk, masih hidup si Hajiji. Sama ada saya cakap bohong ataupun tidak. Jangan masuk. Kita perlu satukan parti yang paling banyak di dunia ini, Sabah ini. Tidak ada dunia, tidak ada negara yang punya banyak parti selain Indonesia, di Sabah ini. Betul. Daripada parti bawah tanah, AKAD. Si Pandikar, masuklah pula USNO. Parti atas awan, bintang. Jeffrey Kitingan. Parti matahari, Yong Teck Lee. Woi, ini dia tak pulang sampai ular. Ke mana mau dibawa umat ini? Saya nyatakan bincang, bila kita tumbangkan Barisan Nasional, bayangkan, saya dipecat dari UMNO, saya digantung, berbagai-bagai keadaan dia. Dorang ingat UMNO boleh bertahan. 13 tahun UMNO bertahan di Sabah ini. Tapi bila saya dipecat, saya tumbangkan UMNO yang tidak pernah tumbang. Dorang lupa itu. Saya beritahu dengan Tun Mahathir, jangan masuk ke Sabah. Bersatu jangan masuk. Tidak makan nasihat. Sendiri pun dia jatuh. Belum apa-apa, ditinggalkan oleh si Hajiji. Betul? Ke mana mau kita bawa ini? Kalau saya mau mengikut nafsu saya, saya ikut sama PKR ini masuk. Wih, mungkin 1 bilion projek Pan Borneo saya boleh dapat sama si Anwar ini. Saya kawan dengan Anwar ini. Tapi bukan itu. Saya mau pertahankan hak Sabah, negeri Sabah ini. Pasal apa? Saya teringat bicara Allahyarham Tun Mustapha, mudah-mudahan masuk surga. Saya sampai ke London, belajar. Waktu itu sepatutnya saya belajar di Australia. Sudah ada tempat di Perth. Tapi Tun Mustapha dimarahnya, pakcik saya Tun Sakaran. "Sakaran, angai antar turanu anak-anak di Australia? Angai turanu di Australia?" Bah katawan YMA si Puad Steven, duta. Waktu itu dia tidak mau sama si Puad. Jadi kami ini mau pigi Australia, di situ duta itu Tun Puad. Antar budak-budak pigi anu, pigi England. Saya, Datuk Nasir, Datuk Umar, tiga orang kami. Pigi England, disambut oleh Tun Mustapha di hotel di London. Dikasihnya aku 100 pound. Kasihnya kami tiga orang 100 pound. Apa yang cakapnya sama saya? "Kau belajar betul-betul. Kau tolong Sabah." Saya masih pegang peringatan, peringatan. Ya? Dimaklumkan kepada saya. Datuk Harris, Masih hidup Datuk Haris, ada tanah di Balung. Kalau saya cakap fitnah, cari dia. Tan Sri Haris tadi. Kenapa kau nda mau balik pergi Sabah? Waktu itu saya sudah menteri kanan, bukan kiri. Naib presiden, saya bilang beliau, "Jangan. Kau turun pergi bawah. Jangan tidak turun." Apa yang saya tidak bagi semasa Semenanjung ini? Labuan, habis. Perjuangkan sampai. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, kita jangan mengikut nafsu kita. Ya. Pasal seberat-berat perjuangan di muka bumi manusia ni nafsunya. Ya. Pasal itu, alhamdulillah, bila saya berada di London, Tun Mustapha jumpa dengan dia, dinasihatkan ramai kami. Tapi bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, saya sampai ke London. Kalau saya tidak sampai ke London, saya tidak jumpa isteri saya. Dia belajar di London. Dia belajar undang-undang. Saya belajar ekonomi. Jangan kamu bising, nanti disamannya dia fokus belajar undang-undang. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian. Dalam perjuangan ini, jangan sekali-kali dalam kita ada kebenarannya gentar dan takut. Ini tempat kita. Ini orang kita. Ini negeri kita, Sabah ini. Jangan kamu perjuangkan saya. Jangan perjuangkan saya. Perjuangkan kamu punya cucu, anak-anak kamu itu. Saya mau tanya hari ini kepada orang-orang di Tawau, di Rangwi. 5 tahun si Hajiji perintah. Apa kamu ni kedudukan kamu baik kah hari ini? Ada yang cakap tidak ada air. Ada air putus-putus. Ada air hujan yang turun. Apa yang dia buat di Sabah ini? Saya balik ke Semporna, Datuk Seri, badan tukar lalu meter. Meter air, meter elektrik pun. Buat apa mau ditukar meter elektrik kalau elektrik pun tidak ada? La haula wala quwwata. Itu projek mau tukar meter, mau beli meter itu berapa ratus juta. Mau tukar paip. Kadang-kadang ada kamu nampak di siring-siring jalan, paip yang besar-besar mau ditukar. Pasal apa? Paip dulu buruk. Sudah lama dorang bilang. Kau mau tukar paip kalau nda ada air, buat apa? Apa yang penting, pertama, selesaikan masalah bekalan air di Sabah ini. Kedua, selesaikan masalah pengagihan air di Sabah ini. Macam mana caranya? Ada caranya. Cuma masalah saya memerintah Sabah ini cuma 2 tahun saja. Minsan sa baganak, ang agad 9 bulan, mau paluas anak dulu. 2 tahun, 2 bulan, 20 lebih bulan saja. 1 tahun nda boleh bergerak, COVID. Betul ke? Lepas itu diumumkan oleh si Muhyiddin. Nda boleh bergerak, emergency dia bilang. Darurat pula diumumkan. Macam mana kita mau bergerak kalau darurat? Aku mau beli projek, aku mau kasih jalan, peruntukan ke mana? Terbatas keadaan dia. Datang pula Tun Mahathir dengan Bersatu, maglompatan sa gabusi. Lompat sana, lompat sini. Tapi kalau kita dengar ucapan dorang, kita perjuangkan rakyat. Tapi YB tidak cukup makan. Rakyat apa ini? Sabah maju jaya. Apa yang maju kita di Tawau ini? Maju kita? Saya dulu jadi ketua menteri, tidak pernah dalam sejarah mewujudkan Kementerian Kesihatan. Tidak pernah kita wujudkan Kementerian Pendidikan. Pasal saya tahu anak-anak kita daif dalam sektor pendidikan. Dahulu Datuk Hisham bekalkan komputer. Masuk ke kampung tidak ada elektrik. Mata pakai komputer, why dia tahu mas story. Komputer tidak boleh dipakai, masuk dalam storeroom. Aku bilang tanya dengan guru besar, "Mana komputer?" "Storeroom, Datuk Seri." "Kenapa dalam storeroom?" "Mana ada elektrik pulau ini?" Saya sediakan tujuh pulau di Semporna itu dengan solar. Di Manang Pilik, di Larapan, di Bai. Kalau kamu tidak percaya, bawa pergi sana. Dulu saya bagi tahu, saya bagi arahan, jangan pungut cukai. Pasal itu solar daripada udara. Hilang saja saya dari menteri kampung, dicukai sudah orang kampung. Bayaran bil. Tuan-tuan dan puan-puan yang majlis. Jangan lupa, jika naik kamu klinik ini, besok saya jadi kerajaan, kita wujudkan Kementerian Kesihatan, kita wujudkan klinik desa di depan masjid. Kasih ingat. Ya, jangan, ini bukan saya ini, saya haji juga ini. Saya pun mau masuk surga ini. Tapi penting kepada kita. Saya tahu apa yang disebut oleh Seri Bajang tadi. Kebakaran, kebakaran. Macam saya di Semporna. Masa saya Menteri Kewangan, Ketua Menteri, terbakar Bangau-Bangau tu. 300 rumah terbakar. Saya sediakan duit 7 juta. Duit pun tidak tahu ke mana duit. Rumah tidak dibuat. Di Bangau-Bangau. Besok saya beritahu dengan orang, kalau kita berkerajaan, kita akan buat rumah-rumah untuk masyarakat. Tuan-tuan dan puan-puan dan sekalian, saya harap sungguh pilihan raya pada kali ini cukup penting kepada kita. Penting bukan untuk saya, penting untuk masa depan orang Sabah, rakyat Sabah. Kita bukan mau memilih Perdana Menteri. Kita bukan mau pilih menteri-menteri di Kuala Lumpur. Kita mau pilih Ketua Menteri Sabah. Jangan pikirkan UMNO. Jangan pikirkan DAP. Jangan pikirkan PKR. Jangan pikirkan Amanah. Jangan pikirkan parti-parti dari Semenanjung. Pikirkan rakyat Sabah ini. Airnya tidak ada. Elektriknya catuan. Sekolahnya masih bapapan. Jalannya masih berlubang. Saya tambah duit. Dulu 300 juta untuk baik jalan-jalan di kampung-kampung. Tambah lagi 100 juta. Tidak tahu ke mana sudah duit ini. 400 juta untuk baik jalan-jalan di Sabah ini. Bukan sikit punya jalan. Dulu saya yang perkenalkan jalan simen di seluruh Malaysia. Waktu saya menteri kampung, masuk ke kampung-kampung. Tidak pernah dalam sejarah orang Iban itu di Sarawak, rumah panjang dorang sekarang ini beraircon. Kamu pigi sana itu, Lubok Antu. Masih hidup orang di Lubok Antu ini. Saya bagi 2 juta, 3 juta untuk buat rumah panjang di sini. Yang tidur bukan orang Bajau, yang tidur orang Iban. Saya tidak pikir bangsa, saya tidak pikir agama dia. Saya pikir ini rakyat Malaysia yang perlukan bantuan. Beramal. Ini rakyat Malaysia, mantan Ketua Menteri Sabah, pakai dewan, weh, batalkan. Haramkan. Nasib saya ni bukan jenis macam dorang. Jangan main macam gitu. Perbuatan tidak baik. Si Hajiji datang ke Semporna, saya tidak pernah cakap itu. Saya yang buat dewan itu. Dorang boleh guna. Bukan tidak boleh guna. Jangan halang. Ya, tapi jangan gunakan masjid untuk buat ceramah politik. Tarbiyah manusia dalam bidang agama, gunakan. Ini bukan pendekatan yang kita harus lihat, kerana kita mau menyekat keadaan-keadaan tertentu. Pasal apa kita mau perlukan supaya umat di Sabah ini, saya beritahu dengan pimpinan-pimpinan, Datuk Abdullah, jangan batalkan. Jangan batalkan. Sekali saya datang, datang. Ke mana-mana tempat, sama ada di Ranggu, sama ada di Apas, sama ada di tempat-tempat Wak Mal, Sarman. Kalau saya datang, jangan batalkan. Saya mau turun. Kali ini banyak saya mau turun. Di Apas, di Banggi. Ya? Bukan tidak boleh. Untuk pastikan supaya pilihan raya akan datang kepentingan rakyat. Jangan kamu pikirkan si Nizam punya masa depan. Pikirkan masa depan kamu punya cucu, kamu punya anak itu. Macam mana manusia ini? Ini penting kepada kita. Ya? Jadi saya berharap, pasal saya ini ada acara, sepatutnya ada acara saya petang ini, jam 4 ini. Ini bukan jam 5. Jam 4. 4.30 macam begitu. Tahun Baru Cina. Satu Uncle Chang, satu si Sohi. Tapi bila saya sayang orang Beranggu ni, saya datang, saya beritahu kampung di sana. Jangan bimbang sangat, insya Allah. Dan saya sudah menjelajah ke banyak tempat. Semalam saya berada di Sandakan. YB Kelvin, ini menteri, apa ni, YB yang mengatur. Berapa ribu orang Cina datang di Sandakan semalam. Di Lopak Maluas, penuh bangku. Pagi hujan, malam berhenti hujan. Kelvin, kau pun tidak datang semalam. Cuma datang pagi, dorang yang muda-muda ini kena digalakkan. Saya ini bukan yang tua sangat, masih muda lagi. Tapi lama sudah berpolitik, 35 tahun saya berpolitik. Bukan 10 tahun, bukan 5 tahun. Saya sudah jadi menteri di persekutuan, tujuh kementerian. Saya sudah jadi ketua menteri. Ya. Tapi kalau saya kadang-kadang itu saya berfikir, isteri saya pun tahu tidak rehat, tidak tidur. Baru 5 jam saya tidak tidur semalam. Memang aku rehat lah. Cucu saya pun balik sudah, tidak nampak. Pasal dorang pergi Kuala Lumpur mau bercuti, cuti sekolah. Terpaksa korban semuanya. Kenapa aku tidak rehat? Pasal saya sayang sama rakyat di Sabah ini. Datang dia. Mamaku baik, tu dia suku kakangku ba. Mahakulai maghaji minsin sangpu. Mencari. Kalau saya mau enjoy bukit, boleh, bukan tidak boleh. Mantan ketua menteri. Bukan saya ada sikit-sikit, tapi saya bukan mencuri duit. Takkan tidak boleh. Boleh cuti ke luar negara, dalam negara. Tapi buat apa saya bercuti kalau rakyat di Sabah ini makan pun tidak cukup. Bahasa kami hilang siap. Jangan dengar cakap saya. Kamu pigi Semporna ini. Kamu pigi Semporna ini. Bandingkan Semporna dengan Tambunan. Bandingkan Semporna dengan Kota Belud. Bandingkan Semporna dengan Libaran. Bandingkan Semporna dengan Penampang. Pasal apa saya sebut tempat-tempat ini? Tempat itu mantan ketua-ketua menteri. Di Semporna hari ini, tahun ini, sudah ada hotel lima bintang. Berapa resort ada di Semporna? Berapa ribu pelancong yang ada di Semporna? Tiap-tiap hari. Dari Korea, dari China. Bukan saya yang dapat untung itu. Yang dapat untung itu nelayan, anak gauraing balik kakak ni sina orang dulu. Tangkap ikan, tanam sayur, siapa yang untung? Saya bagi pinjam SGP, apa ini, Sabah, AirAsia. Penerbangan AirAsia itu hampir mati si Tony Fernandes ini. Bankrupt, betul. Ini depan masjid ini. Susah dia. Jumpa dengan saya. Saya bagi pinjam waktu itu ketua menteri, menteri kewangan, 300 juta. Saya beritahu dengan Tony Fernandes, saya kasih pinjam sama kau, pastikan anak-anak Sabah jadi steward, stewardess, jadi pilot, engineer yang kerja di Tawau ini budak-budak Tawau ini, anak-anak Sabah ini. Bukan dari tempat lain itu. Kamu tengok kalau naik AirAsia. Kau dari mana ini? Dari Penampang. Kau dari mana ini? Dari Papar. Kau dari mana ini? Budak-budak kita ada kerja. Di situ saya katakan bahawa kita membantu umat. Saya beritahu Tony Fernandes, bawa pelancong dari China, bawa dia ke Sabah. Hari ini, hotel CK Lau Hapsing. CK Lau ni orang Tawau. Saya jumpa dia di Beijing. Kau buat hotel. Kau ni orang Tawau, sepatut balik. Sudah 80 lebih dia punya umur ni. Lepas itu dia tu sifat tahun saya mau apply lesen untuk buat hotel. Mana kau punya permohonan? Ada si Simon, peguamnya di Tawau. Tanya si Simon itu, dia dua orang datang pergi saya di Beijing. Tidak sampai 1 minggu saya sign, bagi kelulusan hotelnya. Nama hotel di Kota Kinabalu, Hyatt Centric. Bukan saya pikir ada commission, ada donation, tidak ada itu. Mantan ini Majlis Perbandaran Tawau ini, Abdullah ini. Saya mantan ketua menteri, tidak pernah saya beritahu dengan dia, "Abdullah, ini tanah saya mau." Amrullah, ini projek saya mau. Dia majlis pembendaharaan ini. Bekas pengarah JKR ni. Tidak ada. Dalam pengalaman kamu, saya tidak pernah, walaupun saya ketua menteri, bagi arahan, ini projek saya mau. Tidak ada itu. Bagi projek sama rakyat Sabah. Hari ini hotel Hap Seng yang ada di Kota Kinabalu itu 90% penuh dengan penghuni-penghuni. 90%. Siapa yang kerja? Anak-anak kita. Jadi apa? Jadi tukang jaga reception, jadi tukang masak dapur-dapur. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, saya berharap sungguh pilihan raya kali ini merupakan pilihan raya yang cukup penting bagi kita rakyat Sabah. Saya tidak pernah berpolitik seumpama ini gerakan dia. Dulu kita tumbangkan Barisan Nasional, GST saja isunya. Mana orang-orang tu tahu apa GST itu? Dulu isunya 1MDB. Kamu tidak tahu apa 1MDB. Hari ini isunya di Sabah, YB-YB dorang bilang rasuah. Bukan saya cakap, diri yang cakap, dorang yang cakap. Jadi ini kadang-kadang bila saya nampak keadaan yang berlaku di negeri Sabah ini, petunjuk Tuhan kepada umat di depan masjid. Mudah-mudahan akan ada Allah Subhanahu Wa Taala untuk membantu menyedarkan umat. Jangan sekali-kali pilihan raya hari ini belum lagi turun duit sama kamu ni. Kalau sudah bubar dewan itu, dorang cari kamu. Sekarang ini dorang ambil data itu, statistik, siapa namamu, berapa IC-mu, di mana kau tinggal, di mana kau mengundi. Betul itu. Dicari, dicari, dicari. Bila sudah datang pilihan raya, diketuk pintu. Satu, jam 11, jam 12, jam 1, jam 2, tidak pernah patua, tarau, panggua. Jumpa sama kamu cari. Pasal apa mau cari? Pasal dorang dalam kesusahan. Pasal apa susah sudah dorang? Pasal susah mau berpikir menang atau tidak menang pilihan raya. Jadi YB atau tidak jadi YB. Musim kamu susah tidak dicari, tidak dibantu. Kali ini mereka susah, jangan bantu mereka. Boleh? Saya ni jenis dalam politik, gelanggang politik saya ni sudah terlalu nekat dalam perjuangan, saya nekat ni. Saya tidak kira itu Perdana Menteri kah, siapa kah. Dulu itu Datuk Najib pun saya lawan. Betul. Di depan masjid. Sampai waktu ini. Saya hari ini nekat untuk pastikan Sabah ini kita mau ditadbir untuk hala tuju kepentingan rakyat Sabah. Sudah lama. Ke mana minyak kita? Kita punya minyak. Mana keuntungan dia? Kita punya gas, mana manfaat dia? Kita punya kayu balak, ke mana kayu? Besok saya kerajaan, saya pastikan kayu-kayu balak FMU, serahkan kepada Yayasan Sabah. Yayasan Sabah ada duit, kita bagi beasiswa anak kita. Buat apa kasih kaya tauke? Oh, kasih kaya tauke dibelinya YB. Kenapa mau beli YB? Bagi anak-anak kita pergi sekolah. Duit itu bukan dorang punya, rakyat punya. Negeri Sabah punya. Ada emas di Tawau, alungai. Ada emas di Tawau ni. Bukit Emas. Menteri. Bukit Menteri. Salah bulawan, alungai bulawan. Di mana kekayaan ini? Depan mata kita ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, marawan mata ditanda takalun keadaan laku politik lawiti. Saya cakap banyak sikit, ada separuh Bajau di sini, supaya jangan lupa. Semua paham, kan? Ada yang Bugis, okey, kareba, kareba Malaysia. Paham juga. Yang penting ini, saya tidak mau nanti kamu punya hak pertahankan. Boleh? Cakap boleh. Batua sin takalipat. Hak ini apa dia? Hak mengundi. Bukan dorang punya. Kamu punya hak, kamu punya tangan. Tapi jangan jual hak ini untuk menentukan masa depan kamu punya cucu. Anak-anak kamu. Pegang dengan baik. Bukan hak ini kamu jual nilainya 500 ringgit. Nilainya 1,000 ringgit. Hak ini mengundi ni nilainya kebaikan masa depan kamu punya anak, kamu punya cucu. Pikirkan ini. Nah, ini insafi, disedari oleh rakyat yang ada. Warisan ni bukan parti yang kecil. Orang Kendayan mengundi Warisan itu. Kita ada YB di Sipitang, Sindumin, Dr. Yusuf melompat. Kali ini pilihan raya kita akan ambil balik Sindumin. Kita ada YB di Kimanis, Dr. Daud, tidak melompat, Dr. Daud itu orang Brunei. Kita ada YB di Papar, Juil, melompat. Kali ini kita ambil balik. Dulu kita ada ADUN, Datuk Aidin. Kita ada ADUN di Putatan, Datuk Uda. Kita ada ADUN di Tanjung Aru, YB Junz Wong. Kita ada ADUN di Sepanggar, YB Hasan. Mantannya dulu ahli parlimen Sepanggar, Datuk Ajis, Timbalan Menteri Dalam Negeri. Kita ada YB, MP di Kota Belud, si Munira. Kita ada ADUN di Pulau Banggi, si Mohammad Rin. Lompat. Ini kali Banggi kita ambil. Saya tidur 2 hari di Pulau Banggi. Tidak pernah ketua menteri tidur. Kaulah Datuk Seri satu-satunya ketua menteri, bekas ketua menteri tidur di kampung di Pulau Banggi. Maka kemudian, apa manusia Banggi. Memang Warisan, insya-Allah. Ya. Ini kena pastikan. Maknanya parti Warisan ni parti yang bukan kecil. Tapi saya suarakan 6-7 tahun lalu kepada rakan saya si Maximus Ongkili, PBS presiden. Dulu. Bergabunglah. Jangan tidak bergabung. Yang parti besar ini boleh bersuara menolong parti yang kecil. Yang parti kecil pula main lukang. Menolak pula. Kami tidak mau bergabung sama Warisan. Si Hajiji datang ke rumah saya. Bergaduh sama si Bung Moktar UMNO dulu. Kamu masih ingat itu? Siapa yang bawa dia? Lo Suk Pui. MP Tawau ini, tanya masih hidup itu MP Tawau ini. Betul kah? Kau ada datang rumah saya malam itu. Sama si Hajiji. Sama Syarifuddin. Dua orang YB datang rumah saya, minta tolong. Saya bilang, kenapa? Pasal si Bung Moktar tarik keluar UMNO daripada kerajaan. Jadi takut jatuh jawatan. Dia bilang, Datuk Seri, macam begini saja. Kalau boleh, lepas pilihan raya, kau jadi ketua menteri, lepas pilihan raya. Bukan sebelum pilihan raya. Apa dia ingat si Jeffrey yang lain-lain itu ikut sama saya? Mokhtar rupang tu, aku itu kan rupang lah. Kita ini pilihan raya rupang undi lah. Datang rumah saya ni, billahi taala. Wallahi wa billahi wa tallahi, dia masih hidup si Hajiji ni. Kalau cakap saya ni, saya fitnah ini. Tanya, viral, kau kasih sama dia. Ya? Saya bilang, kau keluar dari Bersatu, pasal Bersatu baru kasih tumbang saya, saya tidak boleh kerjasama sama kau ini. Kau keluar dari Bersatu, lepas keluar, dia tu bukan parti Gagasan, bukan jumpa sama saya di rumah saya. Dipilihnya ADUN saya. Ai, ke mana ini aku bilang manusia ini? Ini ceritanya benar ini, bukan saya mau cerita dongeng. Kebenaran-kebenaran ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan mengatasi segala kebatilan di muka bumi. Tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, saya ini banyak acara, tapi saya takut lama ini kena saya perjuangkan, sedih, takut saya bang aku mulai awal tak lipat ni. Mbala. Mbala. Ada kawan gua tak ke apa-apa, ini tak lipat. Dia kasih si Kamal. Duit yang ada ini, kau bayangkanlah, belanjawan 6 bilion. Beli kereta Ninja lebih daripada berapa unit. Ke mana ini mau buat itu ini? Saya tanya si Masidi, berapa peruntukan pembangunan Kementerian Kewangan? 5 juta saja. Tapi dalam Kementerian Kewangan hampir 3 bilion lebih. Ke mana peruntukan lain itu? Badan berkanun. Dibelanja oleh dorang. Pasal itu, kalau ada acara dorang di Tawau, di mana-mana tempat, dia punya kemah kalah lagi kemah ini. Kemah ini, parang apa ini, balalu. Kemahnya cantik, berbunga-bunga. Sudah berbunga-bunga kemahnya, ada lagi cabutan gigi pertua. Hadiahnya motosikal sama kereta. Buat apa kau hadiah motosikal sama kereta? Di Pitach itu banjir. Besok kita kerajaan, saya pastikan mana kawasan Sabah, daerah dilanda banjir yang kerap, kita sediakan dengan bot-bot. Jangan bergantung dengan APMM, jangan bergantung dengan Marine, jangan bergantung dengan polis. Sediakan bot, jangan rakyat Sabah ini berjalan dalam air. Ke mana kita jadi pemimpin ini? Duit dipakai masuk poket, rakyat menderita tidak didengar. Tapi kalau sampai pilihan raya, jadi buliga. Dikop-kopan. Dipujuk, kau undi lah GRS itu. GRS, Gagasan Rakyat Sabah, Gagasan Rasuah Sabah ya. GRS. Tidak pernah dalam hidup saya di dunia ini, lama saya berpolitik, keluar video berpuluh orang YB sendiri cakap. Sudah berterima, terima. Tapi belum cukup. La haula wala quwwata. Itu petunjuk Tuhan itu sama kita. Kali ini, itu yang saya nyatakan. Jangan Kuala Lumpur hanya paksa apa yang kita mau makan. Ya. Di Sobuan kita tinakan kata Kalanta bah. Jadi Sobuan minta dani tidak Sobuan di aika kanta, amangan kita aika lanta. Kita mau apa yang rakyat Sabah mau. Jangan hanya Kuala Lumpur mau, kami dipaksa apa dorang mau. Pilihan raya kali ini kita tunjukkan masa depan rakyat Sabah, umat Sabah. Boleh? Jangan lupa ini, bulan puasa dekat. Nanti kamu atur, saya sumbayang tarawih dengan buka puasa di Tawau, di Balung. Satu di Tawau, satu di Kalabakan. Di Lahad Datu, saya bagi tahu saya safar, saya akan round semua. Ya. Cuma hari pertama itu dua tiga kali, saya punya amalan saya buka puasa dengan isteri saya. Lepas tu, saya buka puasa dengan rakyat ini. Ya. Jangan lupa. Tapi pastikan, jangan lupa, ini perjuangan. Tahan nafsu, pasal itu puasa diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ani asin, bang mendean, dak kam ngamu. So, bang libuanan, ngamu ni, dia kasih siang. Itu duit itu. Saya kenal bah si Nizam ini. Siapa yang tidak kenal saya ini? Lebih lama dari orang berpolitik ini. Mau cerita pun susah lagi. Masih hidup Datuk Barom ini. Lagi berpolitik lagi, bukan nafsu saya, bukan darah saya. Saya tumbangkan kakak saya, Hajah Asiah. Anak Tun sekarang ini. Saya sokong siapa? Hajah Rosdiana Bugis itu. Kakak saya itu Bajau, anak Tun Sakaran, Tun Sakaran bapak saya. Saya punya kakak saya tumbangkan untuk orang Balung, orang Bugis itu. Bukan saya kira kaumnya itu. Waktu itu saya beritahu dengan bapak saya, "Pak, UMNO itu enggak kita punya, UMNO bukan kita punya adik-beradik. Ini UMNO rakyat punya, Warisan ini rakyat punya, Sabah rakyat punya. Harta ini, kekayaan yang ada, rakyat kita miskin, bah." Apa ni asin? Apa ni asin? Pakai rupiah Warisan. Dah dapat gaji habis. Dah kami bilang. Kami kata, "Wah, ini bengkel supaya ini Pandaan, jangan sekali-kali gentar takut ini. Jangan takut ini." Pasal kita kena ingat, kita dilahirkan miskin. Kita dimatikan miskin. Kau keluar dari perut mamamu, nda ada kasutmu ini. Nda ada bajumu ini. Nda boleh makan. Nda berbaju. Nda boleh lari. Nda boleh berjalan. Angalan. Besok kamu mati, kereta yang cantik, bini yang cantik, nda ikut sama saya itu. Satu orang saya saja itu dalam kubur ini. Jangan takut, jangan bimbang. Tapi perjalanannya mesti berani, perjalanan dalam perjuangan ada kebenarannya. Beramal untuk rakyat, jangan beramal untuk nafsu semata-mata ini. Ya? Saya berharap sungguh tuan-tuan dan puan-puan hari ini, tapi asal dulu sapi, so kayu ganja. Saya kenal dia punya arwah bapa, meninggal dunia. Ini bukan orang lain juga ini. Sampai meninggal dunia ikut sama saya, dia punya arwah bapa. Perjuangan ini di Tawau. Jadi saya harap sungguh kali ini, Salman, ya, itu bekas timbalan UMNO, sudah ikut dengan kita. Ya. Satu tambah. Kemarin ketua cabang di Baram, PKR, berapa ratus orang dia masuk parti Warisan. Masih belum cerita lagi, banyak boleh masuk ini. Dia boleh Kadazan, Dusun, Tumuku, bukan aku itu kawan itu, la haula wala quwata. Mana kata orang pula aku itu. Betul, betul, mana? Boleh, ya? Minta keredaan, minta, saya tidak mau paksa. Ya, saya ini bukan jenis orang-orang pecat, ya. Oh, batalkan dia. Ya. Tidak boleh buat perhimpunan. Sini di Sabah ini, kau buat sana, buat sini, dewan boleh dipakai, batal. Stadium boleh pakai, batal. Yang benar ketua menteri. Allah, Allah, Allah. Semalam saya di Batu Sapi. Nampak meluas. Mula berceramah, lepas itu dorang mau batalkan. Saya beritahu siapa yang pimpin ni. Dia tahu. Kau jadi timbalan menteri itu saya yang turun. Saya ni turun kerajaan di Semenanjung. Saya ni bukan pembangkang di Semenanjung. Saya sokong si Anwar jadi Perdana Menteri. Tapi saya beritahu tu semua orang si Anwar, saya di Sabah ni saya pembangkang, saya lawan kau punya parti. PKR sama DAP. Pasal apa? Saya mau pertahankan hak Sabah ini. Ya? Jangan hanya janji-janji 63 sampai mati Tun Mustapha, melalui Tun Najib sudah. Pasal kali ini tidak ada Tun Mustapha, tapi ada Datuk Shafie. Ini pastikan perjuangan ini kita teruskan untuk membolehkan supaya hak Sabah ini dapat kita pertahankan. Ya, mudah-mudahan, ya. Amin, bagus. Tapi jangan bergaduh, bila calon saya putuskan, semuanya terus. Banyak jadi calon ini, nafsu begitu. Siapa saja kita letak, pastikan dia. Boleh. Ampun dan maaf sekiranya tersilap kata, terlanjur bahasa saya, niat saya selaku seorang umat menyampaikan nasihat dan pandangan supaya kita jangan melencong terbabas masa depan cucu-cucu kita, anak dia. Kehidupan mereka jauh daripada apa yang kita rasa. Hari ini kita rasa macam mana? Orang Balung, orang Apas, orang Tawau cari kerja pergi Kuala Lumpur. Saya bagi tahu nasib saya berapa tahun, berapa bulan. Di Tawau ni saya buat kilang minyak masak, betul? Berapa orang-orang Tawau, saya bilang, "Kamu balik dari Kuala Lumpur, kamu kerja di kilang Tawau." Pasir Putih, ya. Bukan hanya ada kerja, sudah ada minyak masak Tawau. Namanya apa? Best. Murah lagi itu. May ka maggantung minsan sa minsan ginakay ning Kuala Lumpur, inangun na Sabah lah. Buat. Jangan tidak buat. Pasal itu saya buat Kementerian Kesihatan. Kuala Lumpur tidak buat klinik, saya akan bantu buat klinik. Jangan orang kita mati. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, saya berharap agar kita pastikan kejayaan kita dalam pilihan raya kali ini akan dapat kita tingkatkan. Jangan kamu lupa, ini Balung ni saya tahu ini, saya lama jadi MP Balung ni. Airport di Tawau ini dibangun ini. Siapa yang cadangkan? Saya yang cadangkan. Si Gapur mau di Kalabakan, tempat si Mamun ini. Aku bilang, "Gapur, jauh kalau kau simpan airport di Kalabakan itu. Lahad Datu, Kunak, Semporna, jauh dia jalan. Kau pilih yang tengah." Saya beritahu Liow Tiong Sigh, "Tun Menteri Pengangkutan, buat di Balung. Ada tanah di Balung. Lepas itu, lantik kontraktor. Kau punya suka. Saya bukan seorang pemimpin. Wah, ini mesti bagi sama saya." Dibagi oleh sama kontraktor MCA. Siapa namanya? Doktor apa itu dulu? Ada doktor ketua MCA di Tawau. Doktor Chin ke doktor apa namanya? Ha, lepas itu, cari ya. Dorang yang buat. Yang penting bukan kontraktor, sekurang-kurangnya ada airportnya. Saya sudah bersuara di parlimen. Airport Tawau ini cuma jambatannya tiga saja. Kalau datang kapal terbang, yang lain jalan kaki turun tangga. Dan saya sudah bagi tahu dengan Anthony Loke, tambah dia punya jambatannya. Sekurang-kurang enam di situ. Insya Allah kita akan buat. Ya. Orang Balung ini yang untung. Ya, di siam sini sambil aku itu, pemain lah itu. Ya. Jangan lupa ya, insya Allah mudah-mudahan kita doakan dengan bersama. Kita dapat ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.